Komandu PNTL munisípiu Dili identifika ona membru polísia ne'ebé xoke vítima na'in-tolu iha Ponte Três Comoro. Komandante PNTL munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, PNTL munisípiu Dili halo ona identifikasaun ba membru polísia ne'ebé kondús karreta eskoltu ho xapa matríkula Mamuk 7-865-GG, hodi xoke motorizada rua iha Ponte Três Comoro. Kazu asidente tráfiku ne'e rezulta ema na'in-rua kanek grave no ida kanek kmaan. Ne'ebé iha asidente ne'e ita-nia ekipa tránzitu investigasaun sira tun kedas iha terrenu. Sira hala'o atendimentu kedas, asegura kedas ona ba iha fatin asidentes. Vítima mós ita evakua hotu ona ba iha Hospital Guido Valadares, hodi halo tratamentu. I suspeitu sira ita lori mai asegura iha Komandu Munisípiu Dili. Ita sei iha prosesu hela tanba ita seidauk hatene identifika katak sira lanu, maibé ita iha prosesu hela halo identifikasaun hela ba sira-ninia kondisoens. Iha evidénsia ne'e ita asegura hotu ona iha ne'e, i ita submete ba iha prosesu. Membru sira iha kanek uitoan iha sira-ninia isin-lolon hanesan nia hasan, maibé ladún grave. Ita foti hotu sira ona, ita-nia tránzitu investigasaun sira foti ona sira, ba halo identifikasaun, depois asegura sira-nia evidénsia. Komandu PNTL munisípiu Dili rejista ona kazu asidente tráfiku hodi submete ba Ministériu Públiku hodi halo prosesu. Daudaun ne'e vítima Saturnina Pereira, Celina da Silva, halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba kanek grave, no José Godinho fila ona ba uma. João Carlos, GMN.